Inkosi yethu Jesu waseNazaretha amniki mandla wonke Alpha no-Omega mqalisi nomphezulu okholwa nantambama malongcwele siphinda sisondela kuwe baba wethu lo mhle sibongile ukuthi wena ngibaba okwazi usilondoloza phumelanga sathi umuhle sayibona imini abayinhle phambi kwamehlo wethu sibonga dwala lethu konke osihole ngako kule mini sibonga ukuhlangana kwethu sibonga ukuthi wena ube ngibaba usikhumbuza la sibuya ngakhona sibongile malongcwele ukuthi wena uyakwazi ukuhlola inhliziyo yonke inhliziyo ekhona la kulendlu abantwana bethu ngiyabacelela kuwe uthi malongcwele phinda wandise ngakubo inkonzo yokuhlakanipha uma ngelanga uSolomon asebone konke uyeke ucela akaceli umnotho akaceli konke abantu abaqhubeka